Kardeşim. Gün doğdu. Yeter artık. Yeter oğul. İçeride kardeşiniz ölümle pençeleşiyor. Ana. Ben bile Ertuğrul'un bu ettiklerine katlanamazken Dodurgalılar ne yapsın? Ne yaptığı, ne ettiği, kimlerle aşık attığı belli değil. Abi. Yakında döneceğim ana. Merak etmeyiz. Eğer gidip de dönmezsen bana Sungur Tekin'in acısını yaşatırsın. Ola ki böyle bir şey olursa ölümüm senin elinden olur. Çünkü başka bir evlat kaybetmeye gücüm yoktur. Dışarıda bekle. Noyan iti nerededir? Bilmiyorum beyim. Noyan iti nerededir? Bilmem beyim. Onca vakittir inindesin. Hakkında hiçbir şey bilmez misin? Bilmem beyim. Bildiğim tek şey var. O da hata ettiğimdir. Bildiğim sadece beni affetmeni istediğimdir. Seni affederse Allah affeder. Lakin ben affetmem. Ya Sungur Tekin? Kardeşin Sungur Tekin mi? Kardeşim Sungur Tekin. Noyan'ın ondan nefret ettiğini bilirim beyim. Vaktiyle ona güvendiğini, Ögeday'ın yanında yükselmesini sağladığını, sonra da Sungur Tekin'in Sultan Alaaddin'in casusu olduğunu, sonra... Sonra... Konuştu mu? Noyan hakkında bir şey öğrendin mi? Yok.